to chama buno mugusi ibageni mungina timukire boronge tonyora abana baito abawukina bachokona abachokororia bachakonyora se bagokara se bagoterema sasa ko basesemi mungina como angoja twali como twachai sabato yaitete kalero mungina ga nyumba nani ngocharenge lakini bona arosa ono timutako tikubara mrabchiro chai gocha somucho Nigeria ni muna konsa osagara na chende muna tene ni kabuya sande ni ngotenna dorasi ngana dia salikire na Rusia poto ngoda kali ku Rusia poto ono nchata kurigi bogami jino ko yigira gento ki bogami omenye boronge eri muna abo boronge yasawa siseni na Nigeria ndero enseye twajerenda enseye yatwara omurembe enseye yaigete ebintu bikaburukana lakini 2007 ninji natogitega aria Serena na Kofi Annan kuligio omurembe uyu gatoka enseye gatoleka abantu barire muno egento kara konyo mugusi arimo tekarimo mora sana egento kara bakonye rogo chamo uchake ku nyumba ma mo chamo utire paka gusiengima uchake koreta ba tubande ku rusiko obegente kemo ari muraite murindo ule bosi bwaino musindo ule bosi bwaino no murito ebintu bya otokanire byabere njirinde ngao kyabona chemyaka yane ukubatemye umani na boli wana nyese ya salikire onda kirikiri abana ense yega bintura nyirende inwe ebisa kwebi ebike kwa na baitudi bakali ocho kutumoka akore mirimo yabo no burungi jemuna na atarire noyina abana ba ekorere yari gensa ya tebiri sai gama mumuro yibo no kono mutiani morete seito na wasoka isikuka acha hukumu na nyuma atarire akayitinga bagani uchiari na anda buno bata gitego kanya na bero kura igo ego kura na mumurangare gaga nero tokire urugusi nyasa kachire kuba ubugambia segesa kwake ke mugwanja mwanje bo kiagera onya nyasa gwachire ku rutirenge tekyo yo mugota magoso muko bwata yesami na mabokabiro umuro matiangi byawo kwanwa witabirwe anchebno mukaka bweliroba abondo chi nanchi naonde tochikuchabu aindo chikucha uchabu imaitwe separe ngabala mbwati una achiro mogoti anyo kucharo nani mo kucharo go ntra mocheronde ekiagera obugambi obukurigibo urabona njini abale alegaiga osone bakono kwitana abamabo nari igoro abara bakoregetu waitane yontra kwa makosa ndi motenene imara ekero mugambi moya arenga bugambi na abala se supplication chosi abala tera gendrons ekero kibachi arenga bugambi kabala tera bideyos wono bubonde tinda ro sinkirkia chira numero chikindi tinda ro yo kero chan tebre ni nje karore akila sabon sita koraki tinda kero amana ko ko nganto kore kiana ko ba